Hello DVC a zohtu a ngaitu lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. November ni riat ah tuah dingmi thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak Chin ramkulh ah candidate minung 210 an i zuam lai. Aa zuam dingmi hna cu Pitu Hluttaw ah candidate minung 49, Amyota Hluttaw ah candidate minung 63, ramkulh Hluttaw ah candidate minung 98 an i zuam lai. Thonghnih kum 20 chimnak ah mee a pe kho ding a voikhatnak mee cazin zong tar a si cang. Thonghnih kum 20 chimnak ah pumtling lo nih mee a pek ve khawhnak ding le mee a pemi dihlak nih zalong tein mee an pek khawh nakhnga Chin Ramkulh Election Commission nih a tawlrel cuahmah. Mee cazin tarmi ah min aa tel lomi, min aa thuatmi le a min aa tel awk a si lo nain a min aa telmi an um ahcun mah le sang khuabawi sin asilole ṭuanvo ngeitu sin ah thawngthanh ding zong Chin Ramkulh Election Commission nih thawngthanhnak a tuah. Thonghnih 15 chimnak lio nakin thonghnih kum 20 chimnak ah mino teltumnak le lungthawhnak a tam deuh tiah kan theih. COVID-19 zawtnak ruangah a hlan bantuk in rianṭuan awk a har ruang le rikhiahmi ruangah nikhat ṭuan chom, nikhat ei in paw aa cawmmi hna cu Myanmar ram cozah nih a voihnihnak bawmhnak a pek hna. Myanmar ram cozah nih a voihnihnak bawmhnak a pekmi hna cu August ni 33 thawk in Hakha penguk U Min U le cozah rianṭuantu hna nih Hakha khuachung le Hakha peng khuate kip ah pek hram an thawk cang. Bawmhnak pekmi hna cu innchungkhar 27,072 an si i innchungkhar pakhat ah jet 20,000 cio pek an si. Chin ramkulh ah COVID-19 zawtnak thlop liomi minung pathum an si. Tidim sii-inn ah thlop an si. Chin ramkulh chung August ni 14 tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 16 an si cang i Tidim ah minung pahra, Tonzang ah minung pathum, Hakha ah minung pakhat, Thantlang ah minung pakhat le Mindat ah minung pakhat an si i cu chungah minung 33 nih damnak an hmuh cang tiah kan theih. Chin ramkulh Tidim peng COVID-19 zawtnak aa chawnhmi case 341 le case 344 cu voihnih tiang COVID-19 zawtnak hrik an ngeih ti le ngeih ti lo an check hna i a voihnih ning tein positive an si caah sii-inn in chuahter an si cang. Case 341 le case 344 cu August ni 14 zinglei suimilam 10 ah Tidim sii-inn in chuahter an si i inn ah quarantine chiah an si lai. Sii-inn in a chuakmi minung pahnih hi India in Chinram a lutmi an si i kum 54, nu pakhat le kum 29 pa pakhat an si. Tidim sii-inn ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi pa pathum thlop lio an si tiah kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi hruainak in tuahmi kum zabu 21 Panglong Conference a vui linak cu a ra laimi August 29 ah Naypyidaw ah tuah timh a si. Cu hmun ah i tel ve ding in sawmmi Myanmar ram chaklei hriamtlai phu komh nih kan kai lai lo tiin August 13 ah cathanh an chuah. Myanmar ram chaklei hriamtlai phu komh hi Wa hriamtlai phu nih hruaimi a si i tlangcungmi hriamtlai phu pasarih aa komhmi an si. Myanmar ram chaklei hriamtlai phu nih ramri ah a ummi caah cun COVID-19 runvennak sii le ai a harsat hlei ah umkalnak zong a har. Cucaah tutan kum zabu 21 Panglong Conference ah i tel lo ding in bia kan chahnak a si. Myanmar ram cozah nih Arakan Army AA hriamtlai phu a sawm ve hna lomi cungah kan lungnuam lo tiah cathanh an chuah. AA hriamtlai phu hi Myanmar ram chaklei hriamtlai phu komh chungah aa telmi a si ve nain Myanmar ram cozah nih ralhrang phu tiin a thanh hna caah kum zabu 21 Panglong Conference ah sawm an si lonak hi a si tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram remdaihnak rianṭuanmi a tlamtlin khawhnak ding meeting Joint Implementing Coordination Meeting JICM cu August 23 ah tuah a si. Cu hmun ah Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi nih nihin kan ton cuahmahmi ramkhel buainak le democracy federal sernak ding a dawnkhantu thil vialte an tlamtlin khawh nakhnga le phunghrampi remh khawhnak ding lam cu kum zabu 21 Panglong Conference ah a phi kan kawl khawh lai ka zumh tiah a chim. Myanmar ram cozah ralkap lutlai changtu Dutaya Buchoh Hmuci Suwin nih kum zabu 21 Panglong Conference ah tuah dingmi cahren chungah hinak in a ṭha deuhmi le a tling deuhmi chap in aa tel deuh rih awk a si tiah a chim ve. A voikuanak JICM meeting ah Myanmar ram cozah, NCA minthumi hriamtlai phu hna le Myanmar ram cozah ralkap an kai i a voilinak kum zabu 21 Panglong ah cahren tuah dingmi dalthumnak a hran cu meeting a kaimi dihlak nih lungtlin a si. NLD cozah a kai hnu in thawkmi kumzabu 21 Panglong Conference cu August 29 ah Naypyidaw ah nithum chung tuah ding a si lai. Hihi NLD cozah tlaih caan kum nga chungah a donghnak bik a si lai. A voilinak kumzabu 21 Panglong Conference ah NCA min a thu rih lomi hriamtlai phu tampi zong sawm an si tiah RFA nih a ṭial. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah USDP party cu Myanmar ram ramkulh le ramṭhen kip ah candidate minung 1125 an i zuam lai i Pyituh Hluttaw ah candidate 320, Amyotha Hluttaw ah candidate 165, ramkulh le ramṭhen Hluttaw le tlangcungmi hmunhma ah candidate minung 644 an i zuam lai. Thimnak aa zuam dingmi USDP candidate pawl cu khuami nih an cohlanmi hna le fimthiamnak sang a ngeimi mino deuh kha papek in kan thim hna tiah USDP party nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Tutan thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah USDP party chairman U Tan The zong aa zuam ve lai i USDP cozah tlaih lio ah Pyidaungsu minister a rak ṭuanmi hna zong an i zuam ve lai. NLD party chairman Daw Aung San Suu Kyi le Vice President Dr. Zaw Min Maung an i zuamnak ding mehmun caah fimnak lei in siseh, rianṭuan khawhnak in siseh, anmah a zuamcawh kho ding USDP candidate thim an si tiah USDP cathanh ah an langhter. President U Win Myint aa zuamnak ding mehmun ahcun 2018 caan karlak thimnak ah a rak sungmi USDP candidate Myo Win Caw aa zuam lai. USDP party cu Myanmar ram thimnak ah candidate aa zuam dingmi a tam bik pahnihnak a si tiah DVB nih a ṭial. Pyithu Election Commission zung nih People's Alliance for Credible Election PACE cu thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak a ngiathlaitu le zohfeltu sinak in a hnon cang. PACE hi a liamcia Myanmar ram thimnak ah voithum tiang ngiathlaitu le zohfeltu a rak si. PACE phu hi a biapi in Myanmar ram thimnak hi a dik maw, a fianghlang maw, a zalong maw tibantuk a ngiathlaitu le a zohfeltu a si nain PACE cu cozah hmangpungtin a ngei lo tiah Pyidaungsu Election Commission zung nih a hnonnak hi a si. PACE phu nih thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak a ngiathlaitu ding le a zohfeltu ding minung 2900 leng a chiah cang hna nain hmakpungtin an ngeih lo caah teltumnak nawl pek a si ti lo. Pyithu Election Commission zung nih People's Alliance for Credible Election PACE cu thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak a ngiathlaitu le zohfeltu sinak in a hnon cang. PACE hi a liamcia Myanmar ram thimnak ah voithum tiang ngiathlaitu le zohfeltu a rak si. PAC phu hi a biapi in Myanmar ram thimnak hi a dik maw, a fianghlang maw, a zalong maw tibantuk a ngiathlaitu le a zohfeltu a si nain PAC cu cozah hmangpungtin a ngei lo tiah Pyidaungsu Election Commission zung nih a hnonnak hi a si. PAC phu nih thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak a ngiathlaitu ding le a zohfeltu ding minung 2900 leng a chiah cang hna nain hmakpungtin an ngeih lo caah teltumnak nawl pek a si ti lo. PAC phu nih hmakpungtin an ngeih lonak kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih hmakpungtin tuah ding hi kan i zuam nain hmakpungtin tuahnak leng he aa pehtlaimi zung nih an kan cohlan lo caah kan tuah lonak hi a si tiah an chim. PAC cu a liamcia 2015 thimnak, 2017 le 2018 kum caan karlak thimnak ah ngiathlaitu le zohfeltu an si nain 2020 memorandum thimnak tu ahcun cu bantuk cu an tuah kho ti lai lo tiah DVB nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. Vawleicung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung nuai 20 le 60,000 leng an si cang. August 14 zanlei suimilam 4 tiang ah minung nuai 20 le 60,000 leng nih COVID-19 zawtnak an i chawnh cang. COVID-19 zawtnak hrik in minung 7,000 le 40,000 leng an thi cang. Nikhat ah minung 2,000 le 50,000 lengmang aa chawnh tharmi an si i USA hi nikhat ah minung 50,000 in minung 75,000 kar lengmang an i chawnh. Atulio COVID-19 zawtnak in a thimi an tam biknak ram cu Brazil ram a si. An president nih zeirel loin a um ruangah a si tiin ram tampi nih an mawhchiat i minung billion pathum an i chawnh i a thimi minung singkhat leng an si cang. Vawleicung ah New Zealand le Rwanda ram cu an cozah nih COVID-19 an tawlrel ning a ṭha bik tiah WHO nih a chim. COVID-19 zawtnak hrik kham khawhnak sii cu Russia nih a voikhatnak bik a ser tiah thawngthanhnak an tuah ko nain WHO nih hman rih lo ding in ralrinnak a pek hna tiah BBC nih a ṭial. Thailand an siangpahrang kan duh lo tiah mino nih duhlonak lam an zawh. Thailand ram siangpahrang a rianṭuan ning le cozah ralkap rianṭuan ning kan duh lo tiah an ram mino nih lamzawhnak in duhlonak an langhter. Thailand ram an siangpahrang soisel le dir-onh cu a sang tukmi sualnak a si nain Thailand mino le siangngakchia nih a nawlngeihnak an in khawh ti lo caah duhlonak an langhter hi a si. Tutan duhlonak an langhtermi hi a voihnihnak a si cang. Hi bantuk ralkap duhlonak langhter hi cu sualphawt ding ah a niam deuh nain an siangpahrang cu ram le miphun tuanbia ah an upat i an ṭihzah tukmi a si caah a soiseltu le a dotu cu ramdangmi zong hual loin dantat le thongthlak an si lengmang. Siangngakchia nih hi bantuk duhlonak an langhtermi hi cu ri an lonh tiah Thailand Prime Minister nih ralrin a pek hna. Asinain mino nih duhlonak an langhter ṭhiamṭhiam. An Prime Minister cu ralbawi sang bik a rak si i 2014 kum dih lai ramkhel buainak ruangah uknak a rak lak i Prime Minister a ṭuan hi a si. A liamciami August ni 10 ah Bangkok khuachung lampi ah duhlonak a langhtertu hna hi a tlawm bik minung 4,000 an si lai tiah Reuters nih a ṭial. USA Vice President Joe Biden nih a ra laimi November USA President thimnak ah President Donald Trump le Mike Pence zuamcawh ding ah Senator Kamala Harris kum 55 aa sawm. USA tuanbia ah a pathumnak nu Vice President caah thimmi a si. President aa cuhmi Hillary Clinton telh cun USA ramkhel sang bik a phanmi nu palinak a si. Kamala Harris hi president ding ah aa tlak bik a si tiah ramkip zong nih an ruah i a kong theih tawnmi a si. Kamala Harris cu 1964 October ni 20 ah a pa Jamaican le a nu India nih California, Oakland ah an rak ngeihmi a si. Minak ka si a titu a si. 2021 kum California ah minak nu hna chungin a hmasa bik cozah sihni ah a rak thimmi le 2017 kum Democratic Party nih Sinai ah an rak thimmi a si. 2019 January ah Democratic Party in President i cuh ve ding in min a rak i pe i December ah aa ngol i Joe Biden a dirpi hi a si tiah BBC nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi August 18 ah kan i tong ṭhan te lai. DVC channel cu nihnih ni zan, nilini zan le niruk ni zan suimilam 7 cheu ah kan rak thlah.